Hebrew mite henga lekhathot bung 2. Hibang tah a nasa huhhingna. Chang 1. Hijeh a chu ithu jah chengseu hi lunglut tah a igot cheh dingu ahi. Achuti loule ajole chuchenga kon chun kitolmang get u hite. Chang 2. Ijeh inem itile vantil ho kama asei thu chu dettah a, chule suhkhelna le thua nunlouna jouse man adol tah cheh a asan uva ahile. Chang 3. Huhhingna loupi hi nahsah mo leuhen eiho iti isochat dingu ham? Hiche huhhingna hi amasa Pakai kama asei, ajahon eiho dinga aphudet ahin. Chang 4. Melchihna le thilmu kidang, chule thilbol theina got tamtah toh thoh a, alunggot dol tah a Pathen Lhagao Theng phatthei kihoma chu Pathen in jong ahettoh sahpiu ahi. Huhhingna thupodoh masapen. Chang 5. Ijeh ham itile khonunga um ding vannoi leiset thu iseiu chu aman vantil ho noiya akoipoi. Chang 6. Ahinlah khat in mun khatna ahettohsah in, mihem chu ipi ham nangman nalungvil tenin, chujongle mihem chapa chu ipi ham nangman navil jingin. Chang 7. Nangman ama chu vantil ho sangin themcha khat bou nanoinunsah in ahi. Loupi tah in gunchena lallukhuh in najemin ahi. Nakhutsoh jouse chunga vaipon natungin. Chang 8. Chule ima jouse abonchan akengphang noiya nakoijin, anoiya naumsah tai, tin aseijin ahi. Chutichun ijakai aboncha anoiya akoilou imacha aumtapoi. Ahivangin tugeijin eihon ima jouse anoiya alutsoh imu hih laijuve. Chang 9. Ahin vantil ho sanga themcha khat anoinunsah Jesu vang chu imu tauve. Pathen lungset vanga mi jouse dinga thina atepkhah tei ding mong ahin, thina athoh jeh chun choi-atna le loupina lukhuh in akijem tan ahi. Chang 10. Ijeh inem itile ama dinga thil ijakai uma, ama vanga thil ijakai um, ama dinga chu chate tamtah loupina a apuilut jouse chu ahuhhingnau sempa chun athohgima asuhchamkim ding thu ahi. 11. Ijeh inem itile asuthengpa le asutheng ho chu aboncha khatna kon bou ahiuve. Hijeh chun aman amaho chu sopi sah ding jahcha louvin. 12. Keiman kasopite henga namin seiphong leng tin akikhom ho lah a navahchoila sange, atin. 13. Mun chom khat ma kaginchatna ama jenga kangah ding ahi, atin. Chukit man ven, keima le Pathen in eipeh chapangte hi, ati. 14. Chuti ahijeh chun chapangte ho chu thisan le tahsa changkhom ahijeh u chun, thina a thina thu neipa hichu Diabol ahi, asuhpoi theina ding le. 15. Thi kichat mana hinlai sungsea soh a umte ho jouse chu ahuhdoh theina dinga amatah jong hichu changa ahitai. 16. Atahbeh in aman vantil ho hu louvin Abraham chilhahte ahu jotan ahi. 12. Hiche jeh chun miho chonset thensona dinga ama Pathen lama dinga thempu chungnung mi khoto tah le tahsan umtah ahina dinga chu ijakaiya asopite bangbanga ahung um ding chu adol tah ahi. 18. Ajeh chu aman lhepna atoh a hesoh genthei athoh jeh chun lhepna toh ho phatna bola hu thei ahi. Pathen in thu ngailou jouse a ding phatthei eiboh peh tauhen.